Mo pena okenn regre, hein, mo pena okenn regre. Parski MMM inn montre mwa kouma fer lapolitik. Dan lavi, fode pa ou ingra osi. Gras a MMM ki dimoun inn konn Doreen Chakori. Zot, dimoun ti konn Doreen kote ledikasion, kote ledikasion, antan ki profeser, antan ki rektris enn kolez, me kote politik, se gras o MMM. 2008, mo zwenn MMM ofisielman, mo rant dan lexekitif Lel Feminin, me ariv eleksion 2010, ena bann madam ki pa ti ankor mem dan, pa ankor mem rant dan MMM, pase, de madam pase gagn tiket lor mo latet. E la, mo poz mwa lakestion, me lor ki kriter zot donn tiket? Parski mwa, mo la, mo pe travay darasepie, mo pa gagn tiket, dimoun ki pa la, dimoun ki rantre lavey eleksion gagn tiket. 2012 vini, mo'nn gagn tiket pou eleksion minisipal. Kot mo'nn fer enn skor vreman formidab pou mo premie eleksion, mo'nn sorti deziem parmi tou bann kandida dan Port Louis. E kom adwin o lord mer, mo'nn fer mo prev. Mo'nn fer mo prev, kot mo finn, kan lemer pa ti a Moris, li ti aletranze, trwa fwa mo'nn fer acting. Kot mo finn bizin zer bann dosie ki mo apel vreman so, kouma signatir kontra, seki mo pe rapel la, signatir kontra marsan anbilan, kouma inondasion di 30 mars. Tou sa, be, mo panse, lerla zot inn trouve ki mo ena lakapasite, e enn ane apre, kan nou sanz lemer, vwala, mo'nn et eli la premie fam lord mer. Tout pas bien ziska ke lane davan, lane dernier plito, kan Paul Bérenger inn apel mwa e inn ofer mwa mo tiket dan la sirkonskripsion nimero 1. Mo kapav dir ou, depi ki mo'nn zwenn 2008, tou ti pas bien. Osi lontan ki ou pa gagn tiket, ou korek. Osi lontan ki ou travay pou kamarad, kouma nou dir, bef travay, souval manze. Osi lontan ki li koumsa, li oke. Kot mo'nn koumans arsele dan la sirkonskripsion nimero 1, mo'nn koumans arsele, parski ena dimoun trouv ou kouma bann menas, parski ou kone kan ou finn fer depite pandan, sipa, 25 an dan enn sirkonskripsion, e ou pa'nn kapav deliver the goods, kot kan dimoun tap ou laport, ou pa'nn ouver ou laport. Parski kan mwa mo'nn vini, enn nouvo vizaz, right, bon, pa sa zenes la, me ou enpe pli zenn, ou nouvo, ou tou, right, kot dimoun kontan, dimoun inn koumans apros mwa plis. Apre mwa, mo plis alekout, mo plis alekout. E kan dimoun bizin mo ed, mo la. Zame mo laport inn res ferme, mo touzour la. Samem bann dimoun la koumans rapros zot avek mwa. E lerla ou kre bann mekontantman, lerla kan lezot dimoun koumans vinn ver ou, be, lezot pa kontan. Koumsa mem, lerla lezot dimoun koumans pa kontan, koumans met lak, kouma nou dir, dan MMM, dir sa, koup lerb anba lipie. Mo rapel lane dernier mem, kan Paul Bérenger donn mwa mo tiket, right? Ena enn, mo pa le nome, mo pa le zwe le blame game, me zot bizin kone ki zot ete. Enn dimoun, li dir koumsa, bizin fer ale sa. Me mo krwar zot bizin kontan mo'nn ale zordi. Me se sa ki'nn bles mwa, se sa mantalite ke vinn travay pou zot, zot bizin tou long lavi, ziska zot mor, zot bizin res depite. Zot dir mwa koumsa, kan mo desann dan sirkonskripsion, mo bizin inform zot. Alor, kan mo al get mo mama, mo bizin inform zot, trouv sa posib ou? Me toulezour mo dan sirkonskripsion. Mo enn dimoun de terin, mo la, parski mo dir, mo bizin vinn travay, mo zwenn dimoun lor semin, mo koze. Me sa, zot pa kontan sa ditou, sa zafer ki mo ena enn proksimite avek lelektora. Eski ou'nn esey koz sa avek le lider? Mo'nn esey koz sa. Ou kone tou bann problem ki mo'nn gagne, mo'nn esey regle bann problem la, parski ou pa klak laport enn parti o zour o landime koumsa, ou konpran? Plizier fwa, mo'nn met Paul Bérenger okouran de sa problem la, me li paret so lame atase. Fransman, mo dir ou, pou mwa, so lame atase. Li pa kapav fer nanye, ou konpran? Sa ki dimoun bizin rant dan zot latet. Mo pa'nn kit le MMM. Le MMM ki'nn donn mwa enn koutpie. E konbien koutpie ou kapav pran? Enn kou, de kou, trwa kou, kat kou, be ariv enn ler kot, sorry, ou dir enough is enough, MMM pa swagn mwa, sorry. Zot mem finn propoz mwa laprezidans di Komision de Ledikasion. Li dir mwa, be vwala, mo pou ranplas Steven Obeegadoo. Ok? E mo pa kapav fer sa ek enn kamarad. Right? Kamarad la, li pe lager so konba, li osi, li pe dir, wi, ena enn ta mal donn dan parti. Azordi, mwa, mo vini, mo vinn pran so plas, koumsi, ki dimoun ti pou dir lerla? Doreen, savedir li ti kit MMM parski li ti anvi plas Steve Obeegadoo, ki konpletman fo. Mo pa kapav vini vinn pran plas Steve. Parski mo konpran problem Steve, parski mwa osi mo pe pas dan mem problem, ou konpran? Kan mo'nn zwenn le Premie Minis dimans, a okenn moman nou pa'nn koz lor tiket, nou pa'nn koz lor nanye, nou pa'nn koz lor nominasion, li bien kler sa. parski dimoun pe koz pa ki rod bout, rod bout. E apre, ou kone, mo pa'nn pran desizion tousel, ena sa 21 personn ki'nn demisione la. Parski bann dimoun la, ou bizin zot sa. Sa 21 personn la, mo'nn dir zot, mwa, ki zot prefer. Parski kan mo'nn koz ar Travayis, sete pozitif, mo'nn koz ar MSM, sete pozitif. Ok, mem ML, le lider, inn koz avek mwa, sete pozitif, tou ti pozitif partou. Mem finn ena bann dimoun kote MSD inn koz avek mwa. Ok? Sa bann dimoun ki'nn demisione la, zot inn dir mwa koumsa, Dorine, nou pli alez. Nou pli alez pou nou travay avek MSM. Pa oubliye ki an 2000, 2005, MMM ti al an alians avek MSM. E nou ti gagn eleksion 2000, 2005. E pandan 2012 e tou, ti ena, soz, eleksion minisipal e tou, kot nou ti an alians avek MSM. Ofet, nou pli alez avek le MSM. Petet parski, pa nou dir, le MSM, inn sorti depi dan sa MMM la mem. Sa premie 21 personn la, li bizin kouraz boukou sa pou kapav pran desizion ou al premie. Apre, bann swiver, li vinn fasil. La, lezot pe vini pran kontak pou vini. Parski zot pe trouve ke Titanic lot kote, lot kote ki pe koule. Nimero 17, konbien dimoun inn demisione? 104. Nimero 4 la, mo fek lir zournal, 200. Imazinn ou. E pou ena ankor, lezot sirkonskripsion ankor, pou ena, ou pou trouve la, pou ena bann demision dan bann lezot sirkonskripsion.